בעזר השם ירושלמי שביעית דף נ', מיר שטייען דף מ"ט עמוד ב' אינמיטן די עמוד מתניתא פליגי על רב זעירא, אונז האבן געהאט א מחלוקת רב זעירא און די אנדערע שיטה איז געווען רב אילא מיט רב עולא מיט רב אמי, וואס די ויכוח דא איז געווען א ירק וואס איז געוואקסן בשביעית עיקרו בשביעית, אבער שפעטער האט מען עס געלאזט אין די קרקע צוריק געלייגט און ס'האט אביסעלע צוגעוואקסן שמינית'דיג. איז געווען א שאלה צו דאס קען צושטעלן היתר צו די גאנצע ירק, פשוטע אין די משנה איז דא עפעס א משמעות אז יא כנגד כן מצא שביעית מותרים, איז דא רב זעירא'ס שיטה איז געווען אז גידולי היתר פון שמינית קענען מבטל זיין די עיקר של שביעית, זיי קענען עס מבטל זיין, גראדע האט ער געפאדערט רב זעירא אז ס'זאל זיין רבה, דאס הייסט ס'זאל זיין א רוב פון שמינית. אבער די אנדערע שיטה האט געלערנט אז די איינציגסטע אופן ווי אזוי שמינית קען מבטל זיין די איסור שביעית איז אויב ס'איז געווען נישט קיין עיקר'דיגע שביעית בכלל, ס'איז געווען עיקרו בשישית, אביסל האט עס געוואקסן בשביעית און יעצט נאך געקומען שמינית און צוגעלייגט נאך עלים, יעצט קען שביעית, יעצט קען די שמינית מבטל זיין די שביעית וואס איז דארטן געווען. יא. איז לאמיר נאכאמאל געדענקען, דאס איז א אפענע משנה אז בעצם שביעית איז די הלכה איז אז שביעית קען נישט בטל ווערן. ס'איז אוסר בכל שהוא, ס'איז נישטא קיין ויכוח אויף דעם, ס'איז ברור. דא איז געווען א ספעציעלע סיבה אז יא, וויבאלד אז ס'איז גידולים, ס'איז נישט סתם אויסגעמישט, ס'איז צוגעוואקסן, און ווען א זאך וואקסט איז דאס משנה די גאנצע מהות, פאר דעם איז דא א מושג אז גידולי היתר קענען מעלה זיין את האיסור. רב זעירא האט געהאלטן אז גידולי היתר שמינ, גידולי היתר של שמינית איז מבטל די עיקר פון שביעית. פרעגט די גמרא, מתניתא פליגי על רב זעירא, לכאורה האבן מיר דא א משנה אין תרומות וואס דינגט זיך אויף רב זעירא, דתנינן, שטייט אין משנה אין תרומות גידולי תרומה, תרומה. אויב תרומה האט מען איינגעפלאנצט און ס'וואקסט פון דעם, האט עס א דין אזוי ווי תרומה. איז דאס א ספעציעלע חידוש און באמת איז נאר א דרבנן. די גמרא ברענגט אין שבת אז דאס איז איינע פון די י"ח דבר וואס מ'האט גוזר געווען בעליית בית חנניה, חנניה בן חזקיה בן גרון, י"ח תקנות גזרו, איינע פון זיי איז געווען דער ענין אז גידולי תרומה איז תרומה, דאס הייסט אזוי, בעצם וואלט מען נישט געדארפט זאגן אז ס'האט א דין ווי תרומה, נאר מדין תורה גידולי תרומה איז חולין גמורים, און ס'איז מחויב בתרומות ומעשרות אזוי ווי טבל. דאס הייסט אז עס איז נישט תרומה, עס איז א זאך וואס איז געוואקסן ניי, און עס איז געוואקסן ניי איז עס נישט קיין תרומה, עס איז חולין, יעצט ערשט עס איז טבל, מעשרות, אבער עס קענען עסן, אבער עס איז נישט קיין תרומה, נאר מען האט חושש געווען אז מענטשן וועלן האבן תרומה טמאה, יעצט תרומה טמאה טאר מען נישט עסן בכלל. האט מען האט מען א חשש אז מענטשן גייען נעמען זייער תרומה טמאה, און וואס זיי גייען טון מיט דעם איז, אז זיי גייען עס איינפלאנצן, אזוי קען מען עס מבטל זיין די שם תרומה שבו, א מורא'דיגע זאך, תרומה טמאה קען איך גארנישט טון מיט דעם, עס ממש גייט לטמיון, איז אבער א געוואלדיגע עצה, איך פלאנץ עס איין, ס'וואקסט ארויס פון דעם חולין און גוט, שוין, איך האב מגייר געווען, איך האב מכשר געווען, ס'דערמאנט אביסל די משנה אין קידושין, יכולים ממזרים ליטהר. מ'האט חתונה מיט א שפחה, די קינד גייט בתר די מאמע, ווערט די קינד א עבד, שפעטער די עבד גייט ער איז זיך משחרר, איך איך נעם א זאך וואס איז פראבלעמאטיש וואס האט נישט קיין שום עצה, איך קער אים איבער און ער ווערט מותר. אויף דעם האט מען געזאגט א תקנה אז מ'לאזט עס נישט איינפלאנצן. יעצט, די סיבה באמת איז געווען ווייל ער וועט זיך משתער זיין מיט די תרומה טמאה, ער וועט עס לאזן ליגן, ער וועט עס לאזן זיצן, און צוליב דעם וועט מען נכשל ווערן און עס עסן. ווייל בעצם דער איינפלאנצן אליין טאקע נישט קיין פראבלעם, טו עס געזונטערהייט וועמען ארט עס. בקיצור ס'איז דא א תקנה אז גידולי תרומה האט א דין ווי תרומה, אויב אזוי קען ער קען ער נישט מרוויח זיין פון דעם וועט ער נישט גיין און עס לאזן ארום לאזן. אבער וגידולי גידוליהן איז חולין. אזוי זאגט די משנה. אז די אז לאמיר זאגן אז דער מענטש האט יא איינגעפלאנצט און ס'איז געוואקסן א גידול ער נעמט דער גידול און פלאנצט עס איין, און מ'איז נישט געגאנגען אזוי ווייט היות עס איז נאר א תקנת חכמים האט מען עס נישט געגאנגען מרחיב זיין, בדומה צו די מושג מאכט נישט קיין גזירה לגזירה, מ'האט עס נישט מרחיב געווען אויף די גידולי גידולים אויך. דאס איז לגבי גידולי תרומה אז ס'האט א דין אזוי ווי תרומה, אבל טבל, די זעקס זאכן גייט יעצט שטיין, טבל, וואס מ'האט איינגעפלאנצט, און מעשר ראשון, וואס מ'האט נאכנישט אראפגענומען די תרומה, פשט איז ס'איז א שטיקל טבל, ווייל מ'האט נאכנישט גענומען תרומה, און וואס מ'האט עס איינגעפלאנצט, וספיחי שביעית וואס איז אסור באכילה, און מ'האט עס איינגעפלאנצט, ותרומות דארף מען גורס זיין תרומת חוץ לארץ, דאס הייסט, מדין תורה איז נישטא קיין חיוב תרומות ומעשרות אין חוץ לארץ, חכמים האבן געזאגט אז מ'דארף אראפנעמען ביי ארצות הסמוכות לארץ ישראל, איז א מענטש וואס האט געהאט גידולי תרומה, אבער עס איז נישט תרומה פון ארץ ישראל, עס איז גידולי תרומה פון חוץ לארץ. והמדומע, אויב איינער האט איינגעפלאנצט אויסגעמישטע חולין ותרומה, ביכורים וואס א מענטש האט איינגעפלאנצט, יעצט ביכורים איז נאר מותר לאכילה אזוי ווי אזוי ווי תרומה איז פאר כהנים אליינס, אלע פון די זעקס זאכן וואס בעצם איז אויך בעצם אסור, און אסאך פון זיי איז דומה צו תרומה, מעשר ראשון שלא ניתנה תרומתו, טבל, תרומה פון חוץ לארץ, מדומע איז אויסגעמישט מיט תרומה, ביכורים אזוי ווי תרומה, די אלע פון די זאכן איז גידוליהם חולין. דא האט מען האבן די חכמים נישט מתקן געווען אז די גידולים זאלן האבן א דין אזוי ווי די זאך אליינס, דא האט מען מיקל געווען. פארוואס האט מען מיקל געווען? איז טבל מיט מעשר ראשון מיט מדומע איז בעצם רובם חולין, נאר א קליינע ביסל דארטן איז תרומה, האט מען נישט געהאט קיין חשש אז דער מענטש וועט עס טון ווייל ער איז נאר מרוויח זייער ווייניג, וואס איז די חשש ער וועט עס ארומלאזן? אבער דער מענטש קען דאך יעצט אראפנעמען תרומה, די גאנצע זאך וועט ווערן מותר. איז ס'איז דא נישטא אזא גרויסע חשש ער וועט עס מעכב זיין אלס א קליינע רווח. א תרומת חוץ לארץ ביכורים מיט ספיחים איז וויבאלד אז ס'איז נישט אזוי מצוי, ביכורים איז נאר פון שבעת המינים, ספיחים איז נאר אין שביעית, איז חכמים האבן נישט גוזר געווען זאכן ביי זאכן וואס זענען נישט מצוי. יא, אויך אנדערע לייגן צו אז ספיחים האט מען נישט געהאלטן אז מען דארף גוזר זיין ווייל ספיחים איז נאר מדרבנן, איז דאס אזוי ווי א גזירה לגזירה. האבן מיר געלערנט א משנה אין תרומות, און די משנה אין תרומות לערנט אונז אויס ווען איז גידולים אסור ווען איז גידולים מותר, נארמאל איז די הלכה איז אז ס'איז מותר, חוץ ביי תרומה. ותנא עלה, מ'האט געלערנט אויף די ברייתא במה דברים אמורים אז די זעקס זאכן איז די גידולים זענען מותר און ס'איז חולין, דאס אלץ בדבר שזרעו כלה, אזעלכע סארטן ירקות וואס ווען דאס איז איינגעפלאנצט אין די קרקע איז די קרן אליינס, די גרעין אליינס איז באמת בטל ומבוטל און אלעס איז ניי, איז זאג איך די גידולים איז ס'קומט פון דעם אבער די גידולים אליינס זענען במהותם נייע זאכן וואס זענען געוואקסן, אבל בדבר שאין זרעו כלה, דאס הייסט לאמיר זאגן ס'איז אזא סארט ירק וואס בעצם ס'ליגט אין די גידולים פון די קרן אליינס, איז דעמאלטס איז די הלכה איז אז נישט נאר די גידולים זענען אסור וואס דאס אליינס איז א חידוש, נאר אפילו גידולי גידולין אסורים. מען רעדט דא לגבי די זעקס זאכן, די גידולים זענען אסור, אפילו די גידולי גידולים זענען, פארוואס? ווייל די היות די עיקר איז קיים און ס'איז אריינגעמישט מיט די גידולים, איז די גידולים קענען עס נישט מבטל זיין, און ווערט עס אסור די גאנצע מעשה. זאגט די הייליגע גמרא, יעצט פאר די מיר פירן אויס דארף מען אויסקלערן, וואס האט די גמרא געוואלט פון די משנה? ווייל בצלים, ווען מען רעדט וועגן בצל, איז עס א מין שאין זרעו כלה. איז אויב ס'איז אין זרעו כלה וואלט געדארפט זיין ס'איז אסור אינגאנצן. די גידולים זענען אסור, גידולי גידולים זענען אסור. יעצט רבי זעירא האט גערעדט וועגן א בצל של שביעית, וואס מ'האט עס נאכאמאל איינגעפלאנצט בשמינית, און מיר האבן געזאגט אז די גידולי שמינית שרבו עליו קענען דאס מאכן מותר. ס'איז דבר שאין זרעו כלה, דבר שאין זרעו כלה קען נישט ווערן מותר קיינמאל נישט בשום אופן נישט. אזוי זעט מען אין די משנה אין מסכת חולין. אין תרומות, ס'איז באמת געבויט פון די ברייתא, אבער די משנה האט נישט געזאגט קלאר, אבער די ותנא עלה די לעצטע דריי שורות אויף דעם עמוד, אז בדבר שאין זרעו כלה גידולי גידולים אסורים, דאס איז א גוטע קשיא אויף ר' זעירא, בצל איז דבר שאין זרעו כלה, איז די גמרא פירט אויס מיר גייען אריבער דף נ עמוד א', מאי עביד לה ר' זעירא, וואס טוט ער מיט דעם ברייתא? ענטפערט די גמרא פתר לה, ר' זעירא וועט עס איינזעצן אז ס'רעדט זיך בקדושת שביעית בביעור, דאס הייסט די ברייתא רעדט נישט וועגן דעם היתר ואיסור פון עסן ספיחים, נאר לגבי די חובה פון ביעור, דאס הייסט א זאך וואס מען מעג עסן, נאר נאך די זמן ביעור טאר מען עס נישט עסן, וואס דאס איז נאך איינע פון די פרטים פון די פירות פון שביעית, א אנדערע וואס ספיחים זענען אסור, דאס איז איין הלכה פון שביעית, א זאך וואס איז געוואקסן פון זיך אליינס בשנת השמיטה איז אסור, נאך די אנדערע הלכה פון שביעית, נאר זאכן וואס זענען בעצם מותר. אבער מען דארף עס מבער זיין ווען ס'קומט דעם און דעם צייט, ס'קומט די זמן ביעור פון בצלים, דארף איך ארויסנעמען די גידולים מיט די גידולים און מיט אלע זאכן, לגבי דעם האט די ברייתא געזאגט אז די הלכה איז אז אלעס איז נכלל ווייל ס'איז אין זרעו כלה, דו מוזט ארויסנעמען אלעס, די דין איז אויף אלע זאכן, אבל אכילה, לגבי א אנדערע דין פון שביעית אז ספיחים איז די הלכה איז אז מען טאר עס נישט עסן, איז דארט איז דא די הלכה פון רבי זעירא אז כיוון שרבו עליו החדש מותר. וואס איז די חילוק? לאמיר ערשט פארשטיין, די מהות פון די תשובה פון די גמרא איז, ס'איז דא אפאר הלכות אין שמיטה, רבי זעירא האט גערעדט וועגן איינע, די ברייתא רעדט וועגן א אנדערע, שטייסט וואס איז די חילוק? איז דא דא אין די מפרשים פשוט פשט, אז בעצם איז רבי זעירא גערעכט, אז גידולים קענען בטל ווערן. אויב איז דא א רוב פון שמינית, פון היתר, זענען מבטל די עיקר, זענען מבטל די איסור. דאס וואס די ברייתא זאגט, איז לגבי א איסור וואס איז גראדע א דבר שיש לו מתירין. פשוט. א אלטע כלל, און דא אליינס איז דאס דערמאנט געווארן אין די סוגיא אז דבר שיש לו מתירין קען נישט בטל ווערן בשום אופן נישט, פארוואס ווייל אשר תכלינה באיסור תכלינה בהיתר, און מ'האט עס שוין געזאגט לגבי ביעור אליינס אין די סוגיות דא פריער אז פאר דעם גייט מען נישט זאגן הלכות ביטול בכלל ביי דבר שיש לו מתירין, דאס איז די סיבה וואס די ברייתא האט געזאגט אז אזא סארט זאך אין הלכות שביעית וועט עס בלייבן אסור. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רבי אבהו על לארבל, רבי אבהו איז געגאנגען צו דעם שטעטעלע אין ארץ ישראל לעבן טבריה אין צפון, ואתקבל גבי אבא בר בנימין, ער איז געקומען דארטן איינשטיין, אתאן ושאלן ליה בעילין בצליא, איז מען געקומען פרעגן אזעלכע בצלים וואס אויף דעם איז רבי זירא דינגט זיך מיט רבי אילא, מיט רב לא מיט רב אמי, פונקט וואס איז געווען שביעית'דיגע, אבער עס איז געווען חזרו ושתלו בשמינית און עס איז געוואקסן, און עס איז געווען א רבו עליו פון גידולים פון שמינית, די שאלה איז צו עס קען מבטל זיין דעם עיקר, ווייל די גידולים קענען מבטל זיין א עיקר, אזוי האלט רבי זעירא אפילו לקולא, און רב לא מיט רב אמי האלט נישט אזוי, מען געוואלט וויסן למעשה. זאגט די גמרא אז דארטן ר' אבהו איז געקומען והורו לן כהדא דרבי זעירא, ר' אבהו האט גע'פסק'נט לקולא אז מען מעג עסן די בצלים, פארוואס מכיוון שרבה עליו החדש, דאס הייסט שמינית דגאלין ווערט די גאנצע זאך מותר, אבער נאכדעם חמתן סמיכין עילויה האט געזען אז די וואס האבן געפרעגט ווילן זיך פארלאזן אויף אים און זיי ווילן זיך משתמש זיין מיט די מיט די בצל, אמר להון האט ער זיי געזאגט נע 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 למעשה נישט, אני לא אמרתי אלא במדוכנין, דארף מען גורס זיין מיט א ד' אז איך האב נאר געהאלטן אז בצלים וואס מ'טוט שוין אנהייב צו שטויסן במדוכה און נאכדעם האט ער עס נאכאמאל שותל געווען בשמינית, נאר דארטן קען מען זאגן אז די שמינית קען עס מאכן מותר. וואס הייסט? עפעס א נייע מושג אז איך האב מבטל געווען די חשיבות פון דעם, איך האב עס שוין צוזעצט און צוהאקט פארדעם, יעצט בשמינית איז ניתוסף עליו איז שוין טאקע די איסור שביעית בטל, אבער א גאנצע בצל וואס דו ביסט חוזר ושותל ווערט נישט בטל די דיני שביעית. אזוי האט ר' אבהו זיי געזאגט. שאלה איז געווען, אנהייב איז משמע געווען אז ער האלט ווי רב זירא, רב זירא האלט נישט אז ס'דארף זיין במדוכנין, רב זירא האלט אפילו לייגסט עס אריין גאנצערהייט אין די קרקע. אמר רב יהודה בר פזי, אנא ידע ראשו וסופו, איך ווייס וואס איז געשען דא אז רבי אבהו האט אנהייב געוואלט זאגן אזוי נאכדעם אזוי. די מעשה איז געווען אז אנהייב האט רבי אבהו געוואוסט אז רב זירא האלט אז ס'איז מותר, די אלטע דין רב זירא האלט אז חזר ושתלו בשמינית איז דאס מותר. פארדעם האט ער גע'פסק'נט אז ס'איז מותר און ער האט אפילו נישט געוואוסט אז רב לוי מיט רב אמי דינגען זיך אויף די הלכה פון רב זירא. אזוי זאגט די מהר"א פולדא, האט נישט געוואוסט אז זיי דינגען זיך. כדשמע רב לוי ורב אמי פליגין, נאכדעם וואס ער האט געהערט אז ס'איז דא חולקים וואס זיי האלטן אז אפילו רוב פון שמינית קען נישט מבטל זיין די עיקר פון שביעית, שרא מינה האט ער זיך ארויסגעדרייט, די מהר"א פולדא זאגט השמיט את עצמו, דאס הייסט ער האט אוועקגעשטעלט אז גידולי השמינית איז נאר מתיר ווען ס'איז נכתשו, וואס אויף דעם וועט רב לוי אויך מסכים זיין. און מחמת חומרא, ווייל ער האט נישט געוואוסט צו מ'פסק'נט רב זירא אדער נישט, האט ער חוזר געווען פון דעם היתר אינגאנצן. יא. איז דא ענדיגט זיך דא דער געשמאקע סוגיא, לסיכום קומט אויס אזוי, מיר האבן געהאט א מחלוקת צו גידולים וואס וואקסן ארויס פון די עיקר קענען מבטל זיין די עיקר אדער נישט, ביי מינים שאינו עיקר כלה, ווייל אויב די עיקר איז כלה, איז דעמאלטס גידולים קענען זיכער מבטל זיין ווייל ס'נישט דא קיין עיקר, דאס האבן מיר געהאט פריער. אבער בדבר שאין זרעו כלה דארטן איז דא א מחלוקת, יעצט אלע האלטן אז גידולים של איסור וואס וואקסט ארויס פונעם עיקר וואס איז מותר איז זיכער אסר'ן די גאנצע. דאס האבן מיר געהאט לגבי תרומה בשם רבי יוחנן, מ"ט עמוד א' דא, רבי יוסי בשם רבי יוחנן, בצל שעקרו ושתלו, וואס רעדט מען דארטן, ווי די מהר"א פולדא זאגט עס געמעשר'ט, איז געווען היתר און ס'איז געוואקסן אביסל איסור פון דעם, דארט נישט דא קיין מחלוקת אז מ'דארף עס איבערמעשר'ן די גאנצע, וויבאלד אז די גידולים זענען מבטל די עיקר וואס איז געווען שוין געמעשר'ט. נאך א דוגמא צו דעם איז בצלים של שישית, וואס עס איז נשתלו מחדש בשביעית ווערט עס זיכער אסור. שאלה איז אויב ס'איז דא גידולי היתר וואס איז ארויסגעוואקסן פון א עיקר וואס איז אסור ס'איז פארקערט סאו ס'קען ווערן מותר דארטן איז רב זירא מיט מיט רב לוי מיט רב אמי האבן זיך האבן זיך געדונגען. איין פרט וואס מיר האבן נישט געזאגט און ס'איז געווען אביסעלע מוכח מתוך די סוגיא כ'וועל שוין ווייזן פון וואו אז רב זעירא וואס האט געזאגט אז גידולי שביעית ס'קען ווערן מותר ער אליין האלט אז ביי אנדערע איסורים אזוי ווי רב לוי מיט רב אמי און ס'וועט נישט זיין קיין מחלוקת אז גידולים קען נישט מתיר מאכן. וואס איז געווען די שאלות לקראת סוף די סוגיא? צו מ'קען צו גידולים קענען לקולא מתיר מאכן. מ'האט אנגעהויבן די סוגיא מיט גידולי איסור מאכן זיכער אסור די גאנצע. ווייל די גאנצע מעשה איז געווארן נאכאמאל אסור, מ'האט גערעדט אז די ר"ן אין נדרים זאגט אז אז ס'וואקסט די פשט אז די גאנצע זאך ווערט נשתנה. גידולי איסור מבטלים את ההיתר. צו גידולי היתר קענען מבטל זיין די איסור, האט רב זירא געהאלטן אז יא. אבער ס'איז דא א גרויסע קשיא אויף דעם. ווייל די גמרא אין מ"ט עמוד ב' האט גערעדט וועגן א ענין, און די גמרא האט געזאגט, דאמר רב זעירא פינף שורות אריין, בשם רבי יונתן בצל של כלאי הכרם, שעקרו ושתלו אפילו הוסיף כמה אסור, שאין גידולי איסור, אין גידולי היתר דארף מען זאגן מעלין את האיסור. איז די גמרא האט עס געזאגט און מ'האט נישט באמערקט ווייל מ'האט נישט געהאלטן אינמיטן רעדן רב זעירא, אבער ס'איז דא א מימרא פון רב זעירא אליינס ביי כלאי הכרם אז גידולים של היתר קען נישט מבטל'ן די איסור. איז מוכרח, און אזוי לסיכום דארף מען וויסן דער זאך, אז דער ויכוח צו גידולי היתר קענען מבטל זיין די איסור איז נאר ביי שמיטה, אבער ביי אלע אנדערע איסורים איז זיכער אז נישט. און די סברא לחלק שטייט אין מסכת נדרים, ווייל וויבאלד אז ביי שביעית איז דא א ספעציעלע זאך אז נישט דער זאך אליינס איז אסור, נאר די עיקר נקודה איז אז די קרקע איז אסור, דערמאנט די גמרא אין נדרים, אז הואיל ואיסורה על ידי קרקע, בטילתה נמי על ידי קרקע, ער גייט אריין אין די קרקע ווערט די גאנצע איסור בטל, און די היתר שפעטער קען אים מבטל זיין. ער גייט אריין אין די קרקע בשמינית, מיט די גאנצע, הואיל ואיסורה על ידי קרקע, בטילתה על ידי קרקע ביי שביעית, איז א סברא אז גידולי היתר זאלן קענען מבטל זיין די איסור. זאגט די הייליגע משנה הלכה ד'. א אנדערע נושא אינגאנצן, ס'איז שוין דערמאנט געווארן בעבר אין מסכת שביעית, מאימתי מותר אדם ליקח ירק ומצא שביעית. די שאלה איז, זאכן וואס זענען געוואקסן אין שביעית טאר מען נישט עסן, איז אלס ספיחין, רוב ירקות וואס וואקסן איז אסור אלס ספיחין, איז איינער וואס קויפט ירקות אנהויב שמינית דארף וויסן צו די ירקות זענען גידולי שביעית אדער נישט, ווען קענסטו וויסן? זאגט די משנה, משיעשה כיוצא בו, פון ווען די ירק פון די מין וואס דו ווילסט קויפן איז ס'האט געהאט גענוג צייט צו וואקסן נאך שביעית, איז ווען ס'איז מצוי אין די שוק ירקות וואס זענען איינגעפלאנצט געווארן נאך שביעית, און די זעלבע ס'איז שוין אנגעקומען צו דער גידול, קען מען תולה זיין ווען דו קויפסט אז דיינע איז פון דעם וואס איז געווען נאכדעם. ס'הייסט א זאך וואס א זאך וואס ס'קען נישט זיין אז ס'איז געווען פון שמינית קענסטו נישט קויפן, אבער אויב די גודל קען שוין זיין אין די צייט פון יא. יא. אינטערעסאנט, אנדערע ווילן לערנען. מהר"א פולדא זאגט אין די צווייטע פשט, די ר"ש ברענגט דאס, אז אפילו אויב איך ווייס קלאר אז ס'איז א שביעית'דיגע, אבער אויב ס'איז געבליבן בשנת השמינית אין די קרקע אזוי לאנג, איז דאס שוין א סיבה עס זאל זיין מותר. ס'ווערט ס'ווערט בטל די איסור. יא. זעסט, די מהר"א פולדא זאגט צוויי פשט. ערשטע פשט זאגט ער ממה שנזרע ומצא שביעית יש שהוא גדל, תלינן ביה, די ערשטע גאנג איז מ'קען תולה זיין אויף אזא שמינית'דיגע. צווייטע גאנג זאגט ער אי נמי מפני שראה בה היתר על האיסור. איז אויב אזוי נתבטל. יא, עס איז רב זעירא'דיג. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, אסור הבקיר. דאס הייסט אויב ירק וואס איז איינגעפלאנצט אין פלעצער וואס די פלעצער ווערט עס גרייט אסאך גיכער, און עס איז אנגעקומען צו דער גודל, הותר האפיל, מעג מען שוין קויפן ירק אין די גרויסקייט אפילו אין אנדערע פלעצער וואס דא איז נאכנישט דא פירות וואס זענען די גודל, און די סיבה איז ווייל מען קען תולה זיין אז ס'איז געקומען פון א אנדערע פלאץ, ווייל אין אנדערע פלעצער איז שוין דא. יא, און אויב מען גייט ווי די פריערדיגע גאנג, די פריערדיגע צווייטע פשט אין מהר"א פולדא, וועט עס מיינען אז אפילו איך ווייס אז ס'קומט פון דא און נישט פון יענע פלאץ, אבער אויב אין יענע פלאץ איז שוין דא פרישע וואס זענען שוין אנגעקומען אזוי גרויס, איז אין די פלאץ הגם עס איז א שביעית'דיגע זאג איך אז ס'איז זיכער רבו עליו. אויב מ'פארקויפט שוין פרישע איז זיכער אז ס'איז דא גענוג עלים וואס איז רבו עליו. בקיצור דאס איז די ערשטע שיטה פון די משנה. יעצט גייען מיר אריבער צו די צווייטע שיטה אין די משנה. רבי התיר ליקח ירק מצא שביעית מיד, מ'דארף בכלל נישט ווארטן כיוצא בו, ער דינגט זיך מיט די תנא קמא. יעצט וואס איז די יסוד? פארוואס דינגט ער זיך? וואס איז די מעשה? איז די מעשה איז אזוי. ביז רבי'ס צייטן איז געווען אסור צו ברענגען ירקות פון חוץ לארץ צו ארץ ישראל, און רבי האט געזאגט אז מען מעג ברענגען פון חוץ לארץ, איז כתוצאה פון דעם איז אין רבי'ס צייטן איז געווען רוב ירקות וואס איז געווען אין ארץ ישראל'דיגע שוק איז אנהויב שנת השמיטה איז געווען פון חוץ לארץ, האט רבי געזאגט קענסט קויפן ירקות סתם מצא שביעית, ווייל קענסט אננעמען אז ס'איז פון חוץ לארץ. אנהויב האבן חכמים נישט געוואלט אז מען זאל ברענגען פון חוץ לארץ אלס די חשש אז מען וועט מיטברענגען גושי עפר פון דארטן וואס איז טמא, וועט מרבה זיין טומאה אין ארץ ישראל, אבער רבי האט געלאזט ברענגען ירקות פון חוץ לארץ, אזוי ווי מיר זעען אין די גמרא, איז אויב אזוי קען מען זיך פארשטעלן ס'איז פון חוץ לארץ, יעצט שביעית אליינס האט רבי נישט געלאזט קויפן סתם ירקות אין די שוק על סמך אז ס'קומט פון חוץ לארץ, ווייל דעמאלטס וועט ווערן בטל די גאנצע גזירה פון ספיחין. יא, ווייל מענטשן, ס'וועט זיין, ס'וועט צוריק קומען די פראבלעם, אבער נאך שביעית האט ער שוין נישט גע'אסר'ט. זאגט די הייליגע משנה, א נושא צו מ'מעג ארויסנעמען פירות שביעית אין ארץ ישראל, אין מוציאין שמן שריפה, מ'טאר נישט ארויסנעמען תרומה, ס'איז שמן פון תרומה טמאה, ופירות שביעית, לחוץ, מהארץ לחוץ לארץ. יעצט פארוואס טאר מען נישט ארויס נעמען? איז תרומה טמאה טאר מען נישט ארויס נעמען פון ארץ ישראל צו חוץ לארץ מעבד זיין דארטן, ווייל חכמים האבן געמאכט א תקנה אז תרומה זאל האבן א דין אזוי ווי קדשים, און אזוי ווי קדשים שנפסלו דארף מען פארברענען במקום שנחלים, אויב ס'וואלט נישט געווארן נפסל, איז תרומה טמאה דארף ווערן פארברענט דווקא אין ארץ ישראל, ווייל דאס איז די מקום הראוי לאכילתה. פשש. א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. מיט די דארף, תרומה טמאה קען מען דאך נאר פארברענען, נאר דו קענסט הנאה האבן בשעת דו פארברענסט עס, בסדר, אבער דו מוזט עס פארברענען דא, ווייל ס'איז דומה צו אכילה, און אזוי ווי עסן איז דא, וועט עס געבן א דין, ס'איז א חשוב'ע דין. יעצט, דא דא די אנדערע הלכה אז פירות שביעית טאר נישט ארויסגיין אין חוץ לארץ, דער דין האט צו טון מיט די חובת ביעור. דאס הייסט אז מען דארף דאך, ביעור דארף מען טון אין ארץ ישראל, איז אויב דו נעמסט עס ארויס אין חוץ לארץ איז מען חושש אז די פירות וועט מען נישט ענדיגן פאר די זמן הביעור, און מען וועט עס דארפן מבער זיין, און מען וועט עס נישט מצליח זיין צו צוריק ברענגען אין ארץ ישראל און מאכן די ביעור אין ארץ ישראל. איז דא דא א הלכה וואס האלט אז די ביעור מוז זיין אין ארץ ישראל, איז אויב אזוי טאר מען עס נישט ארויסנעמען אין חוץ לארץ. ס'איז נוגע לגבי די אתרוגים צו בשנת השמינית, ס'איז דא חוץ לארצ'דיגע. וואס נעמען נישט קיין ארץ ישראל'דיגע אתרוג אלס אלס דער מושג אליינס אז מען נעמט נישט ארויס קיין פירות שביעית אין חוץ לארץ. יא, אנדערע זאגן ס'האט נישט מיט ביעור נאר חכמים האבן גוזר געווען ווייל מענטשן וועלן מיינען אז ס'איז פירות חוץ לארץ, מ'וועט זיך נישט פירן מיט די דיני שמיטה, מ'וועט נישט מ'וועט עס מפסיד זיין, מ'וועט טון סחורה. אזוי ברענגט די ר"ש משאנץ און די ראב"ד אויף תורת כהנים נאך א גאנג, פאר דעם טאר מען נישט ארויסנעמען פירות שביעית אין חוץ לארץ. מיר גייען אריבער דף נ עמוד ב', אמר רבי, ס'איז דא א גירסא דא מ'דארף גורס זיין אמר ר' שמעון, קענען זען אויף די זייט, אמר ר' שמעון שמעתי בפירוש שמוציאין לסוריה, אז סוריה באמת האט נישט קיין דין אזוי ווי ארץ ישראל מדאורייתא ווייל ס'איז א כיבוש יחיד, אבער ס'איז דא עפעס דינים מדרבנן וואס זענען יא נוהג דארטן, תנא קמא האט געהאלטן אז אפילו צו סוריה טאר מען נישט ארויסנעמען, ווייל אויב מ'דארף עס מבער זיין אין ארץ ישראל, סוריה האט נישט קיין דין פון ארץ ישראל, אבער רבי שמעון האלט אז היות ס'איז דא עפעס מצוות וואס איז דא אין סוריה הייסט עס אביסל אזוי ווי ארץ ישראל אויך לגבי דעם מעג עס ארויסנעמען צו דארטן, אבער וואס ער איז מסכים אז ואין מוציאין לחוץ לארץ. אין מביאין תרומה מחוץ לארץ לארץ, דאס הייסט, חכמים האבן געזאגט אז ס'איז דא א דין תרומות ומעשרות ארצות הסמוכות לארץ ישראל, איז דא איז דא א הלכה אז מען טאר נישט ברענגען די סארט תרומה צו ארץ ישראל, מ'וועט זען אין די גמרא פארוואס, אדער נאכאמאל רבי שמעון, רבי שמעון שמעתי בפירוש שמביאין מסוריה ואין מביאין מחוץ לארץ, די זעלבע יסוד אזוי ווי פריער, לגבי דעם הייסט עס ארץ ישראל, זאגט די הייליגע גמרא, רבי האט געזאגט אז מצה שמיטה קען מען גלייך קויפן פירות, מ'קען אננעמען אז ס'איז פון חוץ לארץ, בראשונה איז די גמרא מסביר די רקע, מ'האט עס אויסגערעדט פריער בעל פה, בראשונה היה הירק אסור, דאס הייסט מ'האט עס נישט געמעגט ברענגען פון חוץ לארץ צו ארץ ישראל, אפילו בספרי ארץ ישראל, דאס הייסט אפילו די שטעט וואס זענען ביי די גבולות, האט מען נישט געלאזט ברענגען גארנישט פון חוץ לארץ, אלס די חשש אז מ'וועט ברענגען גושי עפר און ס'וועט מרבה זיין טומאה אין ארץ ישראל. אבער ווען חכמים האבן געזען אז ס'איז א גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה, פארוואס? ווייל ס'איז דא פירות, מ'האט עס זייער שטארק געוואלט און געדארפט. התקינו שיהא הירק מותר בספרי ארץ ישראל, צו די שטעט וואס זענען גלייך דארטן מעגסטו נעמען די פירות, אף על פי כן היה אסור להביא ירק מחוץ לארץ לארץ, צו אינמיטן פון ארץ ישראל, נאר מ'האט נאר געלאזט אנהויבן צו די שטעט, נאכדעם התקינו שיהא מותר להביא ירק מחוץ לארץ לארץ צו יעדן פלאץ אין ארץ ישראל, ווייל זיי האבן געזען אז ס'נישט דא גענוג ירק אין ארץ ישראל און מ'דארף ברענגען פאר גאנץ ארץ ישראל, אף על פי כן היה אסור ליקח ירק במצה שביעית מיד. סתם אין ארץ ישראל האט מען נישט געמעגט, אבער ווען מען האט געזען אז רוב ירקות אין די שוק זענען געווארן חוץ לארצ'דיגע איז יעצט רבי התיר ליקח ירק במצה שביעית מיד, פארוואס? וויבאלד אז מיר נעמען אן אז ס'איז פון חוץ לארץ, בר מכפלותא, דער סארט ירק, א סארט פון די כרישים אזעלכע, דאס האט מען האט ער געהאלטן אז מען ברענגט עס נישט פון חוץ לארץ, איז האט ער געהאלטן אז דאס דאס איז מסתמא יא פון ארץ ישראל. איז מאי עבדון ליה ציפוראי, וואס האבן די אנשי ציפורי געטון צו משכנע זיין רבי צו בייטן זיין שיטה? זיי האבן גענומען די סארט ירק כפלוט, אלבשינהו שקא וקיטמא, מ'האט עס אנגעטון א שק ואיפה, מ'האט געמאכט אזא סארט מצב אז ער האט אזויפיל צרות און ער מוטשעט זיך אויף זיינע צרות, ואתינהו קמיה דרבי, מ'האט אים געברענגט דעם כרישין, די די כפלוט צו רבי אויף אזא מין מצב, ואמרו ליה, מה חטא דין מכל ירקא, נעבעך וואס האט ער געזינדיגט? מ'האט אים געברענגט ער זאל עס מתיר מאכן, שרא ליה אילין האט ער געזאגט ווייסטו וואס, ס'איז מותר. שוין עד כאן.